الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أمها لبيتي مسلم أخونا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعاء تهوجي سلسلة كتيرين ميادا كندر فميوتي ويس ورا مهمو ذكره مهم دعاء من النبي صلى الله عليه وسلم کے فراب کھڑوں الگون من ہمیا اسفوا ادی ایک مچھن الگون میں رکھا تیروے ایک کلمت گینا گینا کیا ہے دما ہیور دیفاوا کلمت کی مفرد کو عملیہ کیا گو تشا نوتا جماعت کے میہن واغوتا دیگوتا روایت اسفای بوے امام احمد بن حنبل ادی امام حاکم روا کو روا فوا روایتگا مانگلو رسول اللہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے فراتن اننی نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابینا سوال دنون تیبا میہن لوب کرن ہیے تیبا میہن دعا کرمگا بوڑا بورا افولا مانے کی بوڑن ایکمگا اولے بوڑا مسکک کرا دعا تیبا میہن انگننا دین من وقت کیا دیفم این تیبے کھلن دنوانی اللہ کے نبی آدھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم می دعا دسکل دیوانی اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. تمنى منك إلهي أعنا على ذكرك إبا إله ذكر كرما تمنى منك إبا إلهك إهي تركن دفعان وشكرك أدي إبا الله الشكر ورما وحسن عبادتك أديب الله ريوتي غتوغا ألقنكو إهن الرواية معنني مع الله رسول الله في معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه فراب كلهم معاذ كفانا كي إيوادا كنوان رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ورقاتوغا إكو أولو بيكالي umur fulun hagum ke sabun itre kalek faana ekuga wagoto heda korevvi ekuga ekalek faanu ke sawari kolavve sarvawa mane ke ekalek faanu daturu korava himar kola ves itre kalek faana ekuga bay fahara muaz ge faanu saware wada gannawa min ulumuge terega man nabiyya sallallahu alaihi wasallam එද්වහිගේ මුආස්ගේ ෆානුගේ අප්පුලුගේ හිප්පවන් හිප්පා විදාල් වනි යා මුආස් වල්ලාහි ඉන්නී උහිබ්බුක් මුආසේ අල්ලාහ් ගන්දී බොනමේ තිමන් කලේක් ෆානු දෙකේ ලෝබිවම් මුආස්ගේ ෆානු දෙකේ මෑ නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම වරබ්බඩ ලෝබි කරේ කලේක් ෆානුගේ හුරිහා සහාබි නකීවස් එකලෙක් ෆානුගේ හිප්පොළුගා වරම් මෑයි වරම් මතිවේරි ගදරේ ඔන්න බයි එකමක එකලෙක් ෆානුගේ මුආමලාත්තන් හුන්න ගොතුන් සහාබි බේකලුන්න ඔන්න ගෑක්කම එබේකලුන්ගේ කංකමයාගෙන් එකලෙක් ෆානු උළුවා ගොතා එබේ ෆුලුන්ගේ කංකමුගා එකලෙක් ෆානු ජවාබ්දාරි වා ගොතා මි කංකමා හෙදි බයි සහාබි බේකලුන්න කොම්මස්වරක ඔලුන් අරාග විස්මේ බයි ෆහර
ebe kalon nan hifuluwe huriha emmen ge terem wes timanna deke emme bodal dobiwan e itre kalek fan komme be fulaka wes kurawani efada riveti muamala em wegen edduhege sahabi be kalak boda beleveni ekahala manzare nuwata ekahala ihsase ekalek fana kurawuni kama sual kurawani allah ge nabiyai kalek fana emme lobani kaaku deke toy sualu migotan ayima denei nudane egam migotaka nabiya sallallahu alaihi wasallam war safuka vidalwi emme lobani ashtafan dik ebe fulanika be sualu mi korabani e faharege vedane ambem kamalunge teren firihenunge teren faharege timanna vedane sual korabani firihenunge teren kaakutoy hadis korabani abuha ekmanage bappa fuludik Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala algo danwa mewle wahake ki turekelek faanuge gaakkan komme befulaka sonnani hama war boda envi ma adi amdun ekelek faana gaatu goluwa ehiterikam forkodde kankamuge ekkon gule befulunna barak gaakulu men onna muaz ge faanuge radhiyallahu ta'ala an ekelek faanuge appuluga hippawa fami hadis korabani Allah gandi buname timan kalek faanu deke lobiwa embi ma mihaku mihed deke lobiwanya ene warabodan heoide heoichi unganna den daskot den buneden eme egotun nabiya sallallahu alaihi wasallam anike kalek faanaki heo feturu bumuga egoto shaubu veri wada ganwa bekal ekalek faanuge majlihe ekalek faanu innawa tanen ekalek faanu baddal qura bayak heo kamu mahrum wegen nen weddan ema muaz ge faanu ge appulu ge hippawafa mimer ma vidal wani timan kalek faanu deke lobe ma Allah gandi huwa kurwa den mi vidal hadis kurwani kalek fan la tad'anna dubra kulli salat evs namade ge fahon kalek faanu dunu kollawashe mi zikur e zikur das kodevani Allahumma aini ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik evs namade ge fahon mi zikur kiyan kalefan hanma furnatwana dech bay riwayat ho gannani kalege fana wasiyat kura wasiyat ke giwada gannawane ei kamegge kamuge muhimmu kama bodukan ihsas kodde kam wasiyat ki am usulakun tima duniyega nuhunna nehin hiwima duniyega tibi bayaku eya ekgotan amal kurumattaka buna wahake timana duniyega netas miyani gotaka kuracchu heme anika ekam bunani ves warak gap baygi gaatu go waran itubaru kurave mi heggi gaatu bay riwayat ho annani nabiya sallallahu alaihi wasallam muaz ge faana wasiyat ge gotuga wasiyat kurawani komme namade ge fahon mi tin kalima kiyun du konnu lech Allahumma aini ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik ogon menge terega mabono onna kame nonkanne ge migota e mi mabodo wasiye kon hedumaki am kameke wasiye kurane mihun niyawan feshima mihemvi mehnamves mi bayin islami kaum toge terega bay mihun ge terega aadenge duru daturako aranyaves eba bune bebe nuwata miyane mihaku mamma nuwata bappa nuwata miyane mihaku timanneya wasiya kurash e daturaki ihtimalen onna aammu halata tafatu kame ena daangule mi bandara nuwata maqsada hamiyan e daangule tanakan nuforafan ehem wima wasiya kurani bay mihum wasiya kurav miyani kame algondu kaariga rajyam beeruge islami gawmegge befulak e gurwanuge muli aila kiwes gurwanuge ailae algondu warak gam mihe e mihunge family ge aila ge me doshi mihaki rajyes wadage miharakama kuniyawe jaman Allah rahmal wash timanneya bebe wasiya kur timanna boni me timan meharo bebete daniya tim wasiya kur wash
ei anen hama aam kamege gotuga kurakam datorakad dani duru tanakad dani wasiya korban wasiya korevi konkamaka wasiya korabani kirte qur'an mitad duwahum abadwes muraja korach e hafize qur'anu ga holu veriye em handan natta nuda qur'an na rakka teruma wasiya koran em ei hama rangalu aade algon mem ves ege tantana da iruga ailaya wakiwa iruga duru tantana da iruga no kankam ge terega ekak anekaka wasiya kurun hivvar dinun nasehat dinun baarwalun ei hamarangalu kam ema mitanuga nabiyya sallallahu alaihi wasallam kamuge muhimmu kama ekamuge faada bodu kama ekuga mi gota wasiya mi kurawani komme namadige fahum mi zikru kiwach allahumma aini ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik balalama higa mi zikruga mi himene baataka furatama kalimaka miyannani allahumma a'inni ala zikrik fortama allah dannawani algon menge ilah algon menge me beenunta e ilahuge farapun fudigen dani ilah algon menge beenunta fuddawa devan ekalange algon me mukhatab wani a'inni ala zikrika iba ilahu matin handumakon muluma timannaya iba ilahuge ehi terikan devwan fortamanum ves mihen mi dannawa dennewmuga e bahuri timage nukuladun terikamuge ihsas mane ki timannayan heyokame kurevenya kureven oti iba ilahuge heyo tawfiqunne beful nemi mikan oiggo me alogon men heyokame kurias ekamen e kureveni man allahuge heyo tawfiqe mi hadibuni nubakama kon algon menna durwe venya ekame ve salgon menna kureveni man allahuge tawfiq komme mi haka allah e fursate no de algon men mitanga he wahakai aduwa mitanga tirihaka minute wande mi madu kureveni mema allahuge rahme ekalange tawfiq devvim ennoni komme sehen kame ge tiriyan algon men dan envima komme he okame meduveriwa irwes ei ekalange he tawfiq ema amilla ihsas eba kureven jehe timanna ge nikametika emvegen zikurtauge terega adeta la haula wala quwwata illa billah koba ege maane ki la haula wala quwwata la haula ge maane ki nubakamakun durwe vene goten nete la nete maane ki algon menna ki eha nikameti bay nubakankam ara ganne venni kaari veveni enge mi gos kam mi faafe kam mihem wani kan ehem wani ka ekama ko mege tere deveni tafat sabab tan hore amilla hawa nafsa shaytan an wata kommes kam dimawani la haula nuba kankamun effara vevene goten nete wala quwwata adi heyokame kurevene koladana kam visneti illa billah iba allah ge tawfiqum එහෙම වීම හේවරංගලු කමෙ වෙස් අල්ගොමෙන් නක්කුරවෙනි නුබාකමකුන් අල්ගොමෙන් දුරවෙනි වෙස් හැම මං අල්ලාහගේ හේ තෞෆීග එකලාගේ මදද අල්ගොමෙන් ලිබුනි එහෙම වීම අල්ගොමෙන් නමාදුක නිමිගෙන්න මි දෙ zikr fortama riwayatuga abu hurairah radhiyallahu ta'ala ne riwayatuga ti am gotegga kiyuma ei komme namaduga faha khassennu mane ki mi du'a ki allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika kiyamvi waki wagutennen emiha du'a kura komme waqteke veskidana mutlaku kongoti e riwayatuga eyannani bodam masekke kurumuge gotu du'a kurumuga bodam masekke kurumuge gotu mi kalimat misalakan aslu hagigatuga mi heka visneni mi bodam masekke kurum vejja war gina lafuz da kare wani war digu du'a kare wani war baawar kiyen jene ekama ko nabiy sallallahu alaihi wasallam daskot devi tin kalima ege mani ki etin kalima war huru war mad ekama ko ege mana warafu nabiy sallallahu alaihi wasallam ge du'a tan hunnani egota jama wane mi lafuz takuge madukama ekuga mana war boda fulawan waragina kanka gege tere wadigen dan ehem wima e du'a egotan onnani
ei algon menna nabiyya sallallahu alaihi wasallam me burakom masake kurma duaga burakom masake kurma onganna devi dandiwalu ei sajida gonne ijtahidu fihi du'a aw kama qala sallallahu alaihi wasallam me sajidaga du'a kurmuga bodam masake kurash hama mitanuga ves ijtihaduge lafzu me annane me riwayatuga nabiyya sallallahu alaihi wasallam suwale korabani ebe kalunna teba me hon du'a kurmuga boda boro fulage boda masake kura teba me hon beenum ve bekom vidalwani aike ehinduga mi du'a daskod devani mi du'a ge vidalwash emma namaduga nunas midenne namaduge fahuga nunas ehen am wogotahges mi du'a ki muhimma du'a hama eya koga muazge faana nabiyya sallallahu alaihi wasallam daskod devumon adi wasiyek kuramon algon menna miengeni mi du'a ki namaduge fahuga kiyuma vesunna vegen wa du'a ikka allahumma aini ala zikrika wa shukrika wa husni ibadat kivegen allah taala ge matin handuma kuruma ekalange heo tawfiq algon menna mi beenum wani ei ekan kureveni ekalange heo tawfiq devvi zikra ki bekalunne alukamen ege zatu allah ge matin handuma kuruma ki ei zikure e zikuru ei emme fasehan kureve zikur koda wagotu kollegge terega emme ginen kureve zikur anika ehin alukamik ge teriya zikuru adijjaya e alukame matigeri vegenda zikuru kurma ke ge zaatu ga alukame misalaka miha subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim la ilaha illallah allahu akbar astaghfirullah la hawla wala quwwata illa billah zikuru kiya mi ege zaatu ga alukame ge miha enna hinduna habiruge zikurtan algon men kiyani alukamen ena kuran mi ek kankama kandelifawa zikuru giya vanneruga kiya zikuru ge nukunneruga kiya zikuru kam fesumuge kurin kan kage nimmagen roda villa iruga fahana vanner nukunne mengos mi tanaka rashaka faba iruga rashaka anner daturu maccan araru emburian mengos tafatu ekeki zikurta ebahuri mi zikura kiyege zaatu alukam ekamago mi zikuru ehen alukamegge terega hurejjaya itura e alukame mativeri vegenda misalaka algon me mitibeni rodaya ema rodaya hunna miha ena hifa roda e rodage darumeya sawabu e miha zikuru kuruma nukurumuge macca warboda tafatu vegenda misalaka fajr sawdi galikam faalu vis sure feshigen iru ossende kewma abui ma shahwani me akandata kon durwegen adi mu'mine vima farlu namata koggem mihen ule rangalu ege feskala massadenne ekamako emiha ya mihuriha kamegge itura emiha ge roda ge tere zikuru itur ko fahonna miha giyam ngannani giyem beeraddani masakkatu uleni miskitu ga uleni miskitu ndani ekamako enage du abadues zikuruge matiga bahattani emvedje miha ge roda tafatuwa ema amu miha ko roda hifaage el roda libe darumya sawabuge itura ma mati daraja emiha ge bahasul kurve e alukamuge teriya zikuruge alukam waddafikam wan emiha ko eveddi minbarak ehem vima mi zikuraki dulun kura zikure dulun kiya ecce ema ekama algon men warabboda samal kam mi astu hagigatuga mi kharad take mi hingage kura kamen bay du'a taka zikurta sahabi nge zamanuga udakon mi mikala kame dimavi am gotegge ingwana gannawane sahabi bekalunge tereng majority gina beful naki ammati dati nikamati beful nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge arihon ebe fulon hewo ecce zikure enge iran ebe fulon mi dasko ge kiyawa vidalo kommes warakan ebe tibe mustadi be fulon wes e faqir nikamati be fulon nam megeni mustadi be fulon wes emi hon mustadi kamuge efasa allah ga moga heda koggen darumya sawabe be fulon hoda anikka zikuren hama daswai hoda ira liberen ebe sebe daskore faqir be fulon kommes waraka kammodu wadagen ebe fulon dekolun faada ba nangave algon menna me zikuru wacce kiyage milibe hewo darumya sawabu hodan ebe fulon
තනමස්කමුගේ වෙස්සෙෝ ධර්මයයි මේ ධර්මය සවාබෙම හොදේ අනික කොළොන් මියෙන් උන්න zikru එච්චෙහි වෙසෙබේ ෆලොන් එබ හොදාගෙන කියේ නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදිස් කරවani zalika fawallahu yutihi man yasha ඒක දෙන්නේ තේ දෙන කොට එයි අල්ලාහගේ ෆදල්වන්ත වෙරිකන් එකලාගේ දෙවියෙච් මුදලා ෆාසා දෙවි එකමක මුදලා ෆාසා ලිබේ කොම්මේ මීහකි එයි යදි හේව විශ්නු මංගන්න මීහෙන්නු ඒකෙන් හේදේ විශ්නු කරේ හේව කංකමුගේ ස්නෝලේ එකමක හේව කංකමුග උලයිෆා අදි ඉතර zikr තකාච්චේ කියන්නා එයි දෙන් අල්ලාහ් මීහා ඉතර දෙවි දෙවුම කේම එකමක දෙශකුවයි නුෙක් කරවේනේ කොම්මකස් මේ zikr කී මීහාගේ හයයි වර පොඩ බදල් කොල්ලායිච් zikruge terega abadu hunnakama waninama abadu se hunnani hiddi farata eniha gulif ehm wima kine wani nubakankama dime addan udaguwan nubakankan emiha ya kuran udaguwan ema bay mihun bune ule misalaka mi heokankam emiha ge kibaga ashaganne fa hunnanya emiha udaguwan nubakankam ge teriyata misalaka heokankamuge terega himene kame misalaka firihenun tumuli bahattagen gulu ema tumuli alla fahunna miyako cinema ya film balan dam wima hundagowa evima mihum bas balane mihina ki koran to mitanan asmi ule ei emius gabu qurane e heo mihun rangalo mihun anna ka tantan nonkangi evima e heo kankan emiha ge kibaga ashagane fa horejjaya nubakanka mundur kodden ema bay beflon idalwani ema hedun elumugaya ule ulumugaya mi diimveri sifa emihage kibaga honnanya misalaka fagudi alage me boluga taaki alage mihako sinama wade jemmen balane mi kihine begin ule kamet ei ekamako misalaka me tubule bala funna mihako nuata me t-shirt jeans dantam vida agen gosta tanta pechuala funna mihako deata kiremun gosen tanaka vanakas mihako mabodakan alen nudane balani kala mihun wade ule ammu kamekkam ema mihage kibaga heo sifatan ashaganna wafiya nubakan kamun durwan fasehawan ehbegen zikruge matiga algon men tibe kama waninama abadwes allah ge matin handuma kore tibe ema kamaka daangule gadiga ekama deterega visnalani timan allah ge zikruge matige mihonne nehma miyani kame mihenne nuek korevene emvima e zikra ki tima warabboda salama kor kateri koddech ema ekalaange hazratun algon men medeni allahumma aini ala zikrika iba ilahuge matin handuma kormat timanna menna ehi terikan devvande hagigatuga zikru mi korani lobi wa faratu allah tabaraka wa taala deke algon men hagige maana ga lobi wa kama wani nama gina ekalaange wahaka dakkan mi duniyega mikan hingamundago insanunge ekak wan ekak lobi wegen ule iruga emihage wahaka ginen dakkam masakke kuran lobi wa mihunge wahaka ena misalaka mi enage lobi weriya deke warabode lobani enage wahaka war ginen dakka hivwan ena behe gotun diya hivwan ena behe gotun enage asarutan hunna tantana vesda hivwan ena gulum huri ha kamakam ves lobi kuran Allah tabaraka wa taala deke hagige maana galgon men lobi wa kama wani nama gina ekalaange matin handumakon ekalaange waaka ekalaange timanne miyani niumate debbi ekalaange miyani kame timanne koddebbi me miyani kamakan ekalaange timanne he tawfiq debbi miyani musibatakon ekalaange timanne minju koddebbi ekalaange shukuru weriun ekalaange matin handa koron ei lobi wa kama wani nama ekam waanige ema zikru koromaki handa koromaki allahumma tin handa koromaki ekalaange deke lobi wa kamuge alamat allahumma inni ala zikrika iba ilahuga matin handuma kormoge heo tawfiq devvande ekamat timan naya ehi terikan devvande allahumma inni ala zikrika wa shukrika demmi edeni shukuru veriuma allah tabaraka wa taala ga hazratum me vaaggan edeni madaden edeni e ilaha shukuru veriwa mi heggi gotuga wa hembima niumetta befulne algon men allah devvi niumetta madennu marabbawaru niumen ebo elmore vidalwani niumai hifahatta fa bahattam beenum wanya libifa hore niumai miyaku beenum wanita
e niyume biwege nuda e niyume timannage atuga abadu es onna ehem vejjiya jeheni niyumata shukuru veriwa hama egoda timanne nudibi hore niyumate shikara kuram beenum wani nuwata e niyumen hodagen gennam beenum wani e niyume timanne liben beenum wani ekam ves e magaki shukuru ver ema Allah tabaraka wa taala devvi niyumat taka shukuru veriwa shukuru veri hitaka timannage hib badalu veto ei algon men masake koranje ekam warak gina befurna mi wagota ki Allah ge devvi aslu niyumat tak gina algon men nudibi fahunna hamanuwe fahunna kankam ge wahaka algon men ginen dekeveni wa qalilun min ibadi ash-shakur mi ege badaluga Allah devvi niyumat tak tagetege matin handumako shukuru veru befulne ragalu kamen ei hayatuga bodati kanka bavaru niyumat algon men kanwa gunen niyumat ginakam ekamako hayatuga aadya khilafa medwari kanka emme koda menun ekankamuga matin algon men handa koranje timanna kodairuga miyani gota kam mihen dimawi timanna miyani duwahegga mihen dimawi mihen onnane komme mihege hayatuga Allah emiha rakkater ko devvaf Allah ena niyumat devvaf Allah eenage beenunta fuddawa devvaf ekankamuga matin handaanko ei asduga emiha shukuru veri umuga dulum shukuru veri uma hituge aden shukuru veri uma amali gotun shukuru veri ungemen dulum shukuru veri uma kita orif kur Allah tabaraka wa taala tibanna miyani kame koddevi yani kame koddevi amille ves mihunge terega ves eni mata shukuru veri hama eya koga hitun shukuru veri maki hitun ekang balaga tun qabul kurun hame kan dakkala wahaka enno mihun tibima alhamdulillah timanna miyani kame be nonnon hitun ekan qabul kurani gota Allah timanna devvi niyumat ginaye miyani niyumaten yani kame Allah timanna minbar ko devviye ekalage he tawfiige ekama shukuru veri ekan hitun qabul kur hama ya kon amali gotun shukuru veri ema shukuru veri nuwa mihaka Allah tabaraka wa taala emihaka niyumaten iture no koddeva ema niyuman ituru masha eyokan kan ginaw man ede miha abade shukuru vel kitamme kodakame mihegge faratum vias shukuru ver kama kom balagan nabiya sallallahu alaihi wasallam ekalek faanuge ginguluvi aade akiye kitamme kodakame mihegge faratum kame hasilu vias ekame balagan shukuru ver rasulullah sallallahu alaihi wasallam isha namadu nimma wafa erugeden e zamanu gamagina kantake nonna mi avatteriya kunwata ekalek faanu sahabi bekalunge teren befulako reganuge kommes ecce farikolu wadawatti ge ekale faanu wada mi restaurant daka miru kaachen hadagen watan geega hoy kuda kommes ka ecce kewmattaka dawattin ekoma ekalek faanu wadage ecce farikolu wa befulun he du'a kotte den ege fahon ebe fulan nukome ekamugo ufa faalu ko befulun kariga timannage kaacce rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka farikulu bafiye mihenne e ufa hisas koran ekamako ei waran aadage koda kaacce evvima shukuru veri umaki astu hagigatuga nimat demigenda sabab evvima ekama he tawfiqan Allah hazratu medeni Allahumma inni ala zikrika wa shukrika shukuru veri wa husni ibadatika timmana kama kam medeni rangalu heo alukame kur befulne alukame rangalan ikhlas terkama kon kureveni ves Allah ekaman he tawfiq algon me mikurita asur namaz jamaatu gadotto en imame ke faatu em miskite ke namaz mikune ekama ko engwada gannawa to ekimi hunnan eki warase sawabu milibeni dharmaya sawabu ekimi hun gendene eki wara namadegge libe dharmaya sawabu ge tereng eka ko deba kolebba dimba kolebba hataru ba kolebba mihe maduwam bay mihon dihaba kolebba ifage hadis ganna eba war kodokodecci genda mihe veseba eba mikam mihingani kihine vege ei alokam kurumuga riveti kon rangalan ekan kore khusuwetterikama madumolikama madumatirikama kame hitagin kuruma mi huriha ecchaka enun gota kura mi ha tafat weda bay mi hon dua kuran tibe erwes duniya gale huriha di me ka bala mi hon tibe miskitan arani ka ko to miskitun fabani ka ko to hari kur eneko ko annaga dua kura ka ingeni ekama ko ena innani dua yakan non eha boda samalu kan dige
ei duaye samalukan digen inna miha ehen dimada bala hen kankan kurma ekan kamage nuleneta ehem wima bai fahara namadu ga hunna irwes ekala kankan ebave namadu ge tere ma bodu kan nuwe vadeve ehin kankan ehin fikurtan ehin hiyalta kon salamen nuwegen ulen ema algon men emmege halu me wakimiyege halen nun ima miha kudako kusejje honas muli jamaatan golongara rakoettaka vigote dan ekakos more mi algon menge halaki mi haru emvima asduga ghafilukan intihaya bodu efmene emvegen algon menge dua mi korani rangalu heo rangalu alukam mikkum asduga ikhla ihsan ter kama ekkon alukam koranjen befone egwada annawane iman kama islam kama ihsan ter kam ge waha kadwan ihsan terika an ta'budullaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak nabiya sallallahu alaihi wasallam ihsan terikam bayan ko devani ei tibayan allah fenna fada fenna gotan huregen alko korme mane ki tibayan ilahu nufenunas ilahu tibayan e ballawa wadigen be e ihsasuga namadu kurima namada kan astuga miwan era munkara taka fahish kantata kun durwani mi umbuna dimana namadu koggen anika gone meena ke war namaz ke ko nuba kanta tentiya namaz mamfa nukore astu hagigi maanaga namaz kurima nuniya namaz qura mihako nuba kan kaba danya oti degote allah wahi korvani inna salata tanha anil fahsha wal munkar namaz ki fahish kan kama munkarat ko dur ko dechke namaz qura mihako fahish kan kama munkarat ka araganna kama vani nama degotun kore gote van ekotaki wahi basfulu dogwani nauz billahi min zalika iki kam wan goten anek gotaki emiha namaduge sifaga kurikamuga avias hagigi maanaga namadu rangalan enan nukorweni ei ekam gumuge fursatu ekko ema sajidetaki jehiyas adi muliyakon nuwefude ema namad algondo alukamigge wahaka dakkati namad gamdege vefunne namada beenum wane harakatabes namada beenum wane ruhaniyat alukama beenum wane ruhaniyat hame ekane allah algon menge kiban edigodigen fa miwani ki asham banumaka ruku kurmaka sajida kurmaka mikan kamenno mi harakat takura iruga mige terian algon mem wade fatibe minwar manaviyat ruhani bavar farqat kuran kito mi kurani ema mikahala rangalo alokamen algon men nakurumuge he tawfiqan allah azza wa jalla yedeven ehme wefulne mi dua yaki kitam me kuruvi kamuga vies algon men me warabara samalu kanne muriha weful mesmi ge fahum namadu ge fahum adi amdum me zikurdu handana taala ge nuwan warakuru daskurum ves faseha algon hiwani darusa wadanti uriya weful mesmi ar dasves befahem wani allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika allah tabaraka wa taala algon men ge du zikurga matiga abadwes tekkom be muge he tawfiq min warko devash adi algon men naki niyamataka shukur kura baikamuga allah dawash adi hama ya ekuga algon men na allah ge he tawfiq ekuga algon men ada kura alkan tatta emme furi hama gotuga allah ruhugad gannawa gotuga ekalange qabul kura wa gota ekanga kurumuge tawfiq allah min warko devash من سبب ميدان نمادنا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته